Baki rok kisa chup tong di do. Norok kisa sohojogita khlai di je ukuluk tongnai rok norok help khai di bongno, norok boni ulo bwchak di. Jani jani mung sanai norok joto phai bwsa phai di. আজকে সাব্রুম বিভাগীয় কমিটির অন্তর্গত বিষ্ণুপুর ভিলেজ কমিটির বিভিন্ন ওয়ার্ডের 15 পরিবারের 39 ভোটার বিজেপি এবং সিপিএম ত্যাগ করে তিপ্রাল্যান্ডের আন্দোলনকে সমর্থন করে তারা আমাদের ত্রিপুরা জাতির অস্তিত্ব রক্ষা করার লক্ষ্যেই আইপিএফটি দলে যোগদান করেছে। তাদেরকে আমরা স্বাগত জানিয়ে এবং মনে প্রাণে বুকে টেনে নিয়ে আগামী দিনে এই জাতির সত্তা রক্ষা করার লক্ষ্যে যে আন্দোলনকে আমরা চালিয়ে যাচ্ছি, সেই আন্দোলন সফল করার লক্ষ্যে আমরা আরও এই রকম যোগদান সভা আরও চালিয়ে যাব। এবং এখানকার যারা লোক আছে, আমরা জানতে পারলাম আইপিএফটির সাথে আজকে আসার জন্য রেডি ছিল, কিন্তু কিছু ব্যক্তিগত কাজ থাকার পরে আসতে পারেনি। আগামী দিনে আবার এর থেকেও বেশি সংখ্যায় আমাদের দলে যোগদান করবে, সেই আশা আমাদের আছে। এবং এখানকার যারা লোকাল, তাদের সাথে কথা বলে সেটা জানতে পারলাম। তাই আমরা সবাইকে ধন্যবাদ জানাই এই ধরনের জাতি সত্তাকে রক্ষা করার জন্য আইপিএফটিকে সমর্থন করার জন্য সবাইকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ জানাই। Jotono no sari kaham. Tini chwng Sabrum Divisional Committee bai luajijak. Tini o Bishnupur school nokhlao lamsokmani panda. Tini chini oro 15 family tei 49 voter o jaga phai chwng bai yak kwrwng phaikha. Chwng borokno kha bai khuk bai lamjogwi bwskangni chini Tipraland ni choba je IPFT ni naharmung, o naharmungo success khainani hinwi chwng borokno tini kha bai khuk bai lamjagwi chini nukhungo borokno lamjagwi nakha. Hwnkhe ang kha kao chini bwskango teibo o choba kwrak wngnai, chwng Tipraland je uansuk tongmani, o Tipraland daktino mannai, bwskangni chini ADC chongmari tongmani, orobo chwng kwplai wngnai. Tei obo hai khe tinini o salo sara Tripura o hajar hajar borok phai tongo, tinibo Gondosora o prai 1300 borok chini IPFT ni family o happaikha. Obo hai kheno Kumarghat Divisional Committee bai tei kaisa luajijak, orobo prai 800 borok nukhung happaikha. Chwng obo hai khe sara Tripura o salbrumno din bad koroyawi salbrumno chini IPFT ni nukhungo chini ideology ni hamjagwi, lamjagwi chwng salbrum brumno naharwi tongo. Jotono hambai. Chwng tini norokni o amchaio phaimani ekmatro ektano karon, chwng norokno vote sanani hwnwi phaimani ya. Chwng norokno kaisano message, kaisano message rina hwn phaimani. A message hwnkhe Tiprasa mwthangjaknani message. Tiprasa mwthangjaknani message hwnkhe bortomano je ADC elaka hwnwi khai rijak, o elakano upgrade khlaiwi statehood o tlangani. O separate state Tipraland ni kokno sal brum brumno nogo thuyawi tini hai satung sal kutung jorao, watwi jorao, pherang kokma jorao, Bangla phaima jorao, chini siklarok, chini netarok sal brum brumno borokni boksa walwi sara Tripura kok pirwi tongo. O kok pirmano kwbangma kisu kisu political party rok, je borok kursino hamjaknai, je borok bohokni bagwi swkang chinta khainai, omo hai netarok lukuni bwskango kwbangma jwngjal kokrok sawi, kok choital sawi, o chobano kebengnani naio. Chwng saimano Tripura rajyo o IPFT no karwi tei kubuni party kebo kwrwi, je party 12 lokho, 12.5 lokho Tiprasani bwskangni thinangni bobisotno swnamwi kwlangnai. Borok phaikhe saimano, borok norokni bwskango phaiwi, yak jur khaiwi, koiwi, vote sannai, vote laimani yagulo khe Je borok nini yasi kongsani vote manwi kursi o asukha, MLA wngkha, MP wngkha, aboni salthamni yagulono borok pogwi thangpaio. Chwng tini Tripura rajyoni Tiprasarokni laibumano kwthang khe swnamna bagwi, kusung kusung mwthangjakna bagwi o prochar khaina phaimani. O prochar khaitani saimano chwng ancholik dol wngwi chini kwbangma kebengmung tongo. Baksa borok tongo, hordi borok nongkhornai, vote petini hai, borok sudu vote petini bazarni kiphil phuru mangso segwi twlangma hai, nini yakni nini vote segwi borok ekmatro borokni a kursi o hasil khainani bagwi borok sal brum brum no hordi borok, saldi borok vote petini hai khe nongkhoro. Takhuk tei bukhuk song, omo hai neta rokno norok ma sininai, omo hai neta rokno norok norokni diary o list ma khlainai, mokol kaichomwi ma toninai, borok norokni aro vote santai phuru, borok norokni a kubui je uansukmung bai khe phungsa riwi poster rok rikhlaiwi borokno kiphilwi rohordi. Chwng saimano Tripura rajyo o baksa baksa party tongo, je party rok vote bachaya hwnwi Bangladeshi go back, go back hwn sanai rok, borokno ang tini o nokhlao kaisa challenge rwna muchungo. Nwng jodi Bangladeshi go back hwnwi saimankhai, thangdi Udaipuro, thangdi Bishalgoro, thangdi Teliamurao, aro thangwi saidi Bangladeshi go back, go back, go back. Chwng naiyano nwng koi minute o jaga go back hwnwi man. Nwng Silasorini kami bisingo, Rajapurni kami bisingo, Boromorani hasuk kinaro, Atharamorani hasuk kinaro, Bangladeshi go back, go back, go back hwnma baile Bangladeshi thangwi paiya. Chwng saimano Tripura rajyo o kisu kisu political party rok NRC ni case khlaikha, bes kaham kok. Chwngbo o NRC ni andolono kwbangma borok andolon khaiwi kwbangma guli chakha, CAB ni against o kasuwi kwbangma guli chakha, Khowai o Kobimoy hinwi chini takhuk khoroksa bini tabuk yakung sogwi tongo, sei CAB ni bagwi andolon khaimani. Baksa borok sana naio je IPFT party rok jati hamkraini bagwi pogwi thangkha. Chwng jodi pogwi thangkhai, ekmatro ang kaisano proman rina muchungo, je kunu alliance partner o tongkhai, o alliance rok mili cholio. Hai phano Tiprasano mwthangna bagwi IPFT rok party o alliance government o tongphano tini kursino hamjakya kwrwi borok salbrumno Tipraland ni o chobao khorang tisawi tongo. Chwng saimano tini o jaga kwbangma borok chini o demand, chini ideology, chini naharmung, obono bujiwi twrwk twrwk o jaga tini chwng bai join rina hwnwi phaikha. Omo hai sal phai tongo, Tripura rajyo o IPFT no karwi, IPFT no karwi Tripura rajyo o tei keboni flag salsa nuglak. Je IPFT party, chwng saimano sorkarni ya phaimani yagulo, chwng choba khaino norokni bwskango eba thanai Sadhinota Divosni sarigo Biplab Deb saklai rikha, tabuk Tripura rajyo o je bortoman ADC tongmani, o ADC TTADC wngyawi Tripura tribal tongkha, chwngkha ba tamo jonojati, tribal, pahari mang de hwnjak tongnai ba? Chwng jonojati ya, chwng pahari ya, chwng tribal ya, chini bumung tongo, se bumung hwnkhe Tipra jati. O Tipra jati mwthangjaknani lama thangwi tongo. Norokno tini oro saklai kwlangnai thanai January ni 20 tarigo Guwahati o Parliamentary Standing Committee bai kaisa meeting songchajakkha. Tripura ni kwbangma NGO, political party, kwbangma like-minded organization rok aro thangwi manjagwi kha. O meeting o khlaimani uddesho hwnkhe Bharatni Songbidan Sixth Schedule no songsodon khaiwi bortomano je ADC tongmani bono 42 ta doptor, 50 ta MDC riwi teibo khomota bari ri rinani. 42 ta doptor phaikhe saboni kaham wngnai ba? Tabuk je bortomano ADC tongmani chwng saimano, a jaga ADC sudu bekereng simi se, nora kongkal simi se, aro bahan kwrwi, o bahan kwrwi ADC no chwng tabuk bahan rinani thangwi tongo. O bahan wngthani chwng IPFT rok andolon khaimani no kaisa phol chwng abo swrai swrai khe nukjagwi tongo. A jaga tongnai Forest Department, Law Department, Revenue, omo hai rok kwbangma 42 ta department jeta Tripura government o tongo. Chwng saimano Tripura government o jotoi 66 department tongo, 66 ta. O 66 ta department ni bisingo chini Tripura Territorial Council wngmani yagulo khe 42 ta department aro thangwi painai. Aboni bagwi ha baknani, dolil khainani, nono odhikar rinani, sikka rinani, omo hai khomotarok